Ég heiti Hjördís Tryggvadóttir og sérfræðingur í klínískri sálfræði og ég teymistjóri á dagdeild meðferðareiningar geð- og fíknisjúkdóma. Dagdeildarteymið mitt það að sinna fólki með áfengis- og vímuefnavanda og annan geðrænan vanda. Þetta eina svona áfengis- og vímuefnameðferðarúrræðið á Íslandi sem svona sálfræði úrræði, pjúra. Þetta algjört sálfræði hreiður. Á geðsviði þá við starfsfólkið tækið, við tólið. Það engin röntgentæki eða segulómun eða hvað allt sem hann heitir sem segja okkur hvernig við höfum að halda áfram. Það bara við. Ég vinn með frábæru framúrskarandi fólki, þannig að ég ekki ein í þessu. Við kortleggjum heildarvandann. Hvað þarna? Og hvernig birtist það bæði í hegðun og hugsun, hvað áhrif hefur umhverfið og svo í þessari kortlagningu þegar maður svo alltaf að hugsa hvar geta inngripin verið til þess að koma skjólstæðingnum hægt og rólega áfram. Og þetta náttúrulega alltaf langhlaup. Þetta mjög einstaklingsmiðað. Þú skiptir máli. Þú ert að henda í mig svolítið á drullukökum núna, en ég hérna samt og ég ætla að vera hérna með þér og ég ætla að hjálpa þér út úr því. Það þessi umhyggja og mér ekki sama hvernig þeir farnast, mér ekki sama hvernig þessi dagur í dag fer. Stundum segja skjólstæðingar, það svo gott að koma til okkur, það allir svo góðir hérna. Og ég fæ bara ég næstu því kemst við, vegna sem maður hugsar, nema hvað? Hvernig ættum við að vera annað en góð og almennileg við mannesku í þjáningu? Þegar ég fekk símtalið í síðustu viku, ég komst við. Mér finnst það ekki sjálfgefið. Og maður meðvitaður að maður vinnur á risastórum vinnustað. Og ég bara eitt lítið tannhjól í þessu risa gangverki og ég vinn á geðsviði sem risastórt svið. Ég fengi alveg ótrúlegt backup frá mínum yfirmönnum í gegnum tíðina til að vaxa og dafna og þróa og koma hlutum sem ekki endilega hluti af því sem starfslýsingin mín segir.